täna mängimas on palliga lööb oma 10-15 väravat hooaja jooksul ära vaatame mis sellest olukorrast tuleb hea löök aga napilt üle värava ei Levadia taaskord üritamas seekord mööda vasakut äärde hästi Kando läbi minemas on Raudsepp ja Hunt seal kahekesi kastis aga see pall läheb liialt Tartu võtmeid täna võib olla vaatame mis sellest olukorrast tuleb hea pall Tiirikult ja on seis 1-0 Jürgen Lorenz 23. Minuti lõpus viib kodumeeskonna 1-0 juhtima Suurepärane sooritus Tartlaste poolt ja siin Tamme staadionil kõva pidu lahti läheb. Tänab Lorenz ka fänne ja Tiirikult tõesti hea, kuidas see standard lahendatakse. Tuleb pall taha posti seal. Uuesti saavad Tamme ka veel pall on väraval lahti ja ei ole muud kui seal poolega oli kulgenud kuskil sarnases rütmis nagu praegu siin. Kas Kando jõuab selle palline ohtlikult jõuab. Pall on mängus Pehter seal. Loora kolmandaks tõuseb, aga nüüd Rimo Hunt hästi vasakult äärelt läbi minemas. Ohtlik löök, aga tuleb pall. Ohtlikult, aga läheb väravast mööda ja tundub, et kaitseliin vasakult poolt Kando taabi. Ja nüüd ohtlikult läbi seal purjetab suunas ennast. Kando saab palli. Aha, nüüd on Hundil võimalus lüüa. Tuleb, aga see löök läheb taaskord siia külje võrku ja... Tuleb sellest rünnakust jätku. Kodol Juusin ise tõuseb ja ohtlikult tõuseb ja määrataksegi ära 11 meetri karistuslöök. Ei ole siin Kaarel Kiidron selle olukorraga rahul. Vaatame, kas oli tema selle vea tegija, aga Kristo Küljastini poolt on Mirantšuk versus Pehter. Ja lööb Mirantšuk kindlalt paremasse alla nurka ära seisuks 1-1. 67. Minutil saab Levadia siiski oma tahtmisi. Tammeka on sunnitud palli võrgust välja noppima. Anton Mirantšuk tagasi Antonov. Palli madalalt kasti viis, aga seal oli Tammeka mehed vastas. Ja nüüd oppa, mis sööt ja oi. Kando lööb siit 2-1 ära ja Mirantšukilt milline eeltöö. Mängiti nüüd Levadia kaitse ikka täitsa välja sellest mängust. Lorenz ei ole seal üldse rahul, tehakse natuke tantsu ka ja 2-1 71. Minutil Kando jalast tagasi pöörde ja Paul kurjetab keskele, pääseb löögile, ohtlik löök ja tuleb 3 minutit saab kohe täis ja nüüd siin ja nüüd Pall Mirantšukile ette ja mees lööb sellest olukorrast mööda. Aga Kristo Küljastini lõpuvile on kõlanud. Levadia on võtnud 2-1 võidu siin.